Daldili lapen Dhansiri Forest Reserve arlo thengpi kanghu keplak atum kilit parpik pen ajok thengpi keverji angring thepik khangjanglo. Lasonsi 19 Dhansiri constituency keparlo Daldili lapen Dhansiri Forest Reserve arlo aphrang phrang ke thengpi thengphrang lirseng anpin. Bonta tumi pini anke thengpi keraikomji kalisi thengpi keplak jo parni parni ingthang vakta thengpi keplak pusi kacherok tok arat atum pen chethan pon ringti. Tangte Public TV Karbi Anglong a channel kelang arat atum thengpi ave pulote tomon arve dojima lapen botor bokan sitame mejima, ilitum monit lapen marat mareng api atum sitame reng unjima. Bonta Daldili lapen Dhansiri Forest Reserve arlo thengpi kanghu keplak paruhum varet ke komatsi adailo. Anerlo ang-ang sitame thengpi plak varet lapen kejor kanghu dam sitame arnivang ta plutple pin an. Lasi ingnam raikom saikhi atum saideng ponra prapjin pen thengpi keplak kanghu atum aphan prapjin pen khangdun asonte mesenji puta penang an arat atum pen chethan pon ringti. News Report, Public TV, Karbi Anglong.